بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Muazzizin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja zettí niki Arafator din, aijja bosóror mazé afdol din. Bosóror zedún din asé, bekkúnottu afdol din. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, etolla أفضل الأيام يوم عرفة hoiyé. Te noóile Arafator din sobse boro ham, boro ebadot honnán? Yián ekkán sual aibó. Uggwá hádis asé, hádis ibá kin zaif sonod, lekin ibá baz ulamaye muhaddisine hoódde ibáre oinno isnad ókkol loiyaré, yáni cowahid loi sailé ibá, yáni asól asé maan lage ibá, yáni ibár kowi ó. Hádis ibá óilde ki, Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde, خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Mani, sobse boro dua óilde ki Allar hañsé Arafator din. Afdol dua óilde ki Allar hañsé Arafator din. Ar hoóde aññí loiyaré, yáni Allar nobiré, hoóde Allar nobi loi, ar endilla agor ambiya ókkol loi, ítara hoóde sobse bála dua goijjé dé Allar ikká dua honnán, hoóde لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Toi en óile ibá beci gorí aijja foron sa, kiyólla لا إله إلا الله e kolma ibá, ibár dóilla afdol zikir no faiba. E kolma ibálla buli Allaye jonnot banaiye, jahannam banaiye. E kolma ibálla buli manúic dui fathi ói giyé, ek fathi jahannomi, ar ek fathi jonnoti. E kolma ibálla buli Allaye jonnot, jahannamor mazottu sirat zibá asé, ibá toiyar goijjé dé. Ére uottú ze zai fare, íte jonnotot kolmawala, ére uottú ze zai no faribó, kolma sára fori zaibó jahannamot. E kolma ibálla buli Allah azza wa jalle holla haçahaçi diya baiyé dé musolman loi kafer loi. E kolma ibálla buli Allaye nobi ókkol foóñsai diyé dé. E kolma ibálla buli Allah azza wa jalle Abu Jahal, Abu Lahab, Nobi sallallahu alaihi wasallamor sasa Kuraici, e endilla nobir age no óiyaré dé, kintu Bilal radiyallahu anhu uggwá Habci óiyaré forok gorí félaiye Allaye. Bilalore jonnoti banaiye, nobir sahabi banaiye, uitará Nobi sallallahu alaihi wasallamor sasa óiyaré jahannami ói giyói. E kolma ibá Allar hañsé beci boro. Toi aijja ibá beci gorí fori faille beci bála. Toi endilla ar Allar hañsé zeto dua gorí fare, eto bála. Tolla fursot, fursot ibá honikka eri no diyo. Allah azza wa jalle fottí raitor mazé zominor asman iyanore aiyaré dak de, fuañitta gorí aré. Lekin aijja Arafator din, dinor mazé aiyaré dak dibo. Allaye háji ókkol loiyaré firista ókkolor muúntu borai goríbo, fohorai goríbo, fohorai goríbo. Firista, háji ókkol Allar hañsé aiccé dé Allah. Toi añára yó incállah din ibár mazé dua gorim Allar hañsé. Allah azza wa jalle añárar dua kobul gorouk. Ar zetará niki ruza dóijje, alhamdulillah, 2 bosóror guná Allaye maf goríbar acá. Nobi sallallahu alaihi wasallam 2 bosóror guná maf óibo, endilla hádis corif Buhári Muslim corifor riwayator mazé. Ar zetará niki ruza dóri no fare, Allah azza wa jalle ítarare oinno zedún ebadot ókkol asé, ín goríbar toufik douk. Toi baade endilla aró Allar zikir ókkol asé, Subhanallah asé, Alhamdulillah asé, Allahu Akbar asé, endilla aró takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Toi zetará niki takbir fore dhoóñr dhoóñr gorí, illa la ilaha illallah dhoóñr dhoóñr gorí fore, hoóde ítarare bocharot diya za jonnotor. Hádis corifor mazé aiccé, Nobi sallallahu alaihi wasallam formaiye. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Toi endilla Kuran Corif ó beca beci gorí foron, ar endilla sodka hairat beca beci gorí foron, nofol nomaz beci gorí foron. Maincóre hána fina hábon,